Ok guys, nos ta sigui ku nos training. Mi tin un pregunta hopi simpel pa boso. Kiko ta e ingredientenan ta hasi un kompania eksitoso? Hopi plaka! Plaka, korekto, pero kiko mas? Hopi mas plaka, si. Hey, hey, pa ami tin sesei kaba! Ami ta haya loke ta hasi un kompania eksitoso ta su maneho di plaka. Ja, dat klopt, pero eigenlijk loke ta hasi un kompania hopi hopi succesvol ta profit. Hapa, eso, eso mesun kos, profit, mesun kos ku plaka. No, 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 plaka i profit ta dos diferente kos. Ha, hapa, hey, abo ta bebe 75 cent. Esei ta profit of plaka? Duna mi di 75 cent. Duna mi cent, duna mi 75. Guys, wak, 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 wak. Mi ta duna boso sinku minuut pa boso pensa kiko boso a menshoná awor. Ya. Despues di esei, mi ke pa boso yena e ODC herment. Pasobra ku e ODC herment mi por midi boso full potensial. Una bes tin boso full potensial, mi por ta spot on kiko ta bo natural strengths. I tambe unda nos por traha riba dje pa saka e máksimo di e natural strengths. On top of it, nos por midi tambe kiko ta bo strength vulnerabel. I kon esei eigenlijk por stroba pa logra bo metanan i por nos por saka e Maximum full potencial. De meeste top, otro bal. Ta bai di merk. Bal dale, bal. Sí. Kijk, ke bo ta pensa? Nos traha e poco pa mañan? Sí, nos traha pa mañan. Ai sí, mañan tambe nos por hacié. Bo mi sa, mi ta bai dan cu mi, nan ta bai drumi, bo mi sa. Ai, ai, ai! Ya, bo ta pensa? Mi ta wari mucho riba bo opinion toch, pero bo ta. Awel, si bo no ta wòri ku mi opinion, pakiko anto bo ta puntra mi echte o ouwe grabbejas? Ai sí, mañan tambe nos por hasié. Eigenlijk e ta nos kultura laga tur kos pa mañan. Ami no por ni laga koe. Eso muy bueno! Wòri tambe pro kultura. Haña pa mañan. Yes. Guys. Kiko to? Danki Yalken pa tur kos. Mañan nos ta sigui. Bai laba bo saka, Pancho.